Okay, hari ni first day dekat Lahore, Pakistan. Kebetulan tadi ada seorang, my client, yang gegai lah dalam 30-an macam tu, called me, okay, minta pendapat tentang career lah. Dia dapat offer and then dia nak pendapat saya lah. So, saya pun bagilah pendapat saya tentang kerjaya. Okay, my point here bukan pasal dia, okay, pasal kerjaya ni. Okay, career ni, okay, kita kena, bagi saya lah, saya dulu career ni, yang penting bagi saya lah, dia kena sesuai dengan saya punya minat. Okay, minat. Bila nak pilih career ni, sama ada nak pilih permulaan career ataupun nak buat decision untuk tukar career, bagi saya career ni ialah at least kerja tu allow me to do something yang saya suka buat, okay, yang kena dengan diri saya. Okay, contohnya saya ni suka share knowledge. Okay, my passion always knowledge sharing. Saya suka berkongsi saya punya pengalaman, saya punya pengetahuan dengan orang. Kemudian saya juga suka berinteraksi dengan orang. Saya tak suka kerja duduk terperap kan, macam tu. So, tak kisahlah bidang apa pun bagi saya, okay, saya akan cari kerjaya yang akan inline dengan, yang sesuai dengan sifat saya sendirilah. Okay, satu benda. Satu lagi, itu dari segi kerjaya ni. Lepas tu anak-anak saya pun, okay, bila anak-anak saya tanya, anak saya dah 2 dah kerja dah, apa masa dia nak pilih bidang dekat universiti pun, saya akan beritahu, okay, ayah nak pilih apa. Saya akan beritahu dia, okay, apa yang kakak ataupun abang minat, apa yang adik minat. Tu first dulu. Saya akan tanya dia, adik minat apa? Okay, adik minat soal, abang suka apa? Okay, apa yang sesuai, apa yang kita suka dengan diri kita sendiri. Macam abang anak saya sulung tu, dia suka public speaking, suka cakap dengan orang kan. Dia ada skill leadership, okay. So, lepas tu dia ambil legal, dia ambil law. Sesuai lah, dia suka cakap dengan orang kan. And all that, okay. Suka membaca, okay. Anak saya kedua pula jenis yang very detail. Okay, so dia carilah. So, dia akan cari apa yang sesuai dengan diri kita sendiri. Okay, kena dengan kita punya karakter. Itu penting ni. Okay, macam anak saya nombor 3 tu, dia minta architecture. Dah sesuai dengan diri dia. Dia suka art sikit, dia suka ni, pemerhati, ambil gambar and all that lah. Kena sesuai. Okay, suka benda yang artistik and all that lah. Okay, so itu. Yang pertama, kerja ni kena kerja yang sesuai dengan diri kita lah. Dengan sikap kita sendiri. Okay, supaya kita tak ada masalah untuk adjust. Okay, kalau macam kita ni, contoh saya ni suka cakap. Okay, dapat kerja yang saya tak bercakap, saya memang menghadap benda tak, so saya akan stres lah. Sebab tak kena dengan diri saya. Kemudian, okay, cari kerja yang sesuai dengan minat kita. Bidang apa yang kita minat. Bidang apa yang kita minat. Okay, mungkin permulaan, okay, tambah kalau yang baru-baru nak cari kerja kan, mungkin pada permulaan kita tak dapat bidang yang kita minat. Okay, tapi kita kena tahu bidang yang kita minat. Okay, kita cari bidang yang minat. Macam saya dulu, saya minat, saya suka engineering tapi bukan too technical. Okay, saya bukan too technical lah. Saya suka engineering tapi sebenarnya saya suka technical management, and then the way forward saya lebih kepada benda-benda yang tak melibatkan too detail technical. Tapi bila mula kerja contohnya kan, kita tak dapat exactly apa yang kita nak, bidang kita minat tak, apa kita dapatkan pengalaman dulu. Okay, along the way we find the way lah to cari bidang kita minat. Ataupun sometimes saya pernah jumpa kan, along the way ada orang even tukar bidang pun tukar minat dia, sebab dia jumpa minat, dia jumpa perkara yang baru, jumpa bidang yang baru yang dia rasa lebih minat daripada yang asalnya. Tak apa, itu normal. Sebab kita ni tak boleh nak ideal lah. Okay, selagi saya kerjaya ni, saya hanya ikut saya kalau nak gini nasihat lah kan, saya ni akan tengok peluang ada along the way. Walaupun asal dia macam ni, tapi along the way tengok apa peluang yang ada. Okay, peluang yang ada. Saya dah sampai sekarang lah, saya tak ada nak fikir too far lah. Okay, saya hanya akan manage things at that time. And then, what next?
Okay, apa yang saya guna sebelum tu, yang dapat sebelum saya guna untuk next, what next. Okay, so sebab tu kerjaya saya tak ada macam path yang very straightforward. Okay, straightforward. So saya hanya akan ambil peluang, get the best out of the situation and what next to for better. Okay, sebab tu saya tak limitkan saya nak kerja kat mana and so on. Saya open je. Saya selalu terbuka. Di mana peluang saya dengan apa yang saya ada, saya akan tengok what can I can get better lah. Okay, sebab tu kerjaya saya memang agak berwarna-warni lah. Berwarna-warni. Okay, berwarna-warni. Okay, sampai sekarang lah. Saya tak fikir pun one day saya akan buat bisnes pun. Okay, tapi bila peluang tu datang dengan apa yang kita ada, okay, kita akan dapat lah. Okay, kita akan guna sebaiknya. Sebab tu bagi saya, terutama yang muda-muda ni kan, pada awal career ni, as you move on, okay, you need to basically add your value. Okay, find the way how to add more value to yourself. Okay, how to add value to yourself. Selain daripada dapatkan pengalaman, okay, dapatkan juga all the so-called third party validation ataupun competency certificate. Okay, CJ ni, CJ sana. Build that. Okay, experience plus validated punya skills or competencies. Okay, invest dulu. Kalau perlu invest, go for training. Kalau company tak hantar, invest dulu. Add value plus experience. Kalau yang technical tu, get the professional engineer, PE kan. So, get all the certificates. Okay, macam saya dulu, saya invest lah. Bila ada peluang dapat pergi training, saya pergi training. Okay, saya akan cari peluang untuk pergi training. Bukan tunggu peluang, saya cari peluang. Okay, terutama saya kerja dekat government dulu. Ada peluang pergi overseas training, saya akan cari, saya akan minta, saya akan apply. Bukan saya tunggu. Tak saya tunggu, saya akan apply. Okay, kemudian saya akan gunakan peluang tu. And then I get. And then after sometimes, apa-apa bidang saya tu yang ada validated punya kompetensi, ada dapat sijil kompetensi, saya dapatkan lah. Contoh saya dapat sijil, accredited trainer, expert energy management system, lepas tu registered energy manager, lepas tu now registered energy manager, kemudian untuk lead auditor ISO 501 and all that. Itu saya punya validated experience, validated competency. Because to me, berpengalaman tak semestinya pakar. Mungkin dia dah bekerja berpuluh tahun tapi dia bukan pakar, sebab dia boleh buat kerja lah. So kepakaran ni kena validated by third parties. That's why all the certificate penting. Along the way, satu lagi nak tambah value ialah get all the yang part of industrial validation, all the certificate, also look for academic punya validation. Okay, macam saya always try to selalu daripada degree, and then I did my master. First time buat master, tak siap pun, tak habis. After 15 years, saya dapat balik. I buat master energy management. Now, I want to dapatkan my PhD lah, DBA, insyaAllah. So, that's how you add your value to yourself. Don't waste your money and time, okay, to add so-called asset. Contohnya, you add, muda-muda lagi dah nak fikir nak add asset. Okay, beli kereta yang bukan kemampuan, benda-benda yang bukan asset pun. Aset-aset tukar, gadget and all that kan. It's not asset. Yang paling teruk, tukar gadget ke, everything tu, hutang. Okay, beli kereta yang... So, yang tu bukan you tak akan add value. You hanya asset. You rasa you add value, tak actually tak. You add more liabilities. Okay. For me, that's how is it lah. Okay. Sebab tu, bila you add more values to yourself, as you grow in your career, you akan lebih bernilai. Okay. Mana you ada experience, and then validated competency, and then also academic qualifications. All that akan add your value. Okay. Bila you ada value, okay, you can earn somehow. Naturally, you'll be rewarded accordingly lah. Okay, along the way. Orang tak akan question you punya credential because you got all the validated. And then, at that time, bila dah ada, you add your value, easier to add asset kan. This career, that's how career lah. So, my final message here, along the way your career, add your value, not add your benda. Tambah value dulu, and the way forward, you akan dapat more rewards, monetary and everything lah. Okay, so that's my sharing on the career. Okay, insyaAllah, all the best in your